Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Lero pa Hanifa TV ndakubweretserani gulu limene likuzitcha kuti Mzika Zokhuzidwa zimene zinakonza zionetsero mu mzinda wa Blantyre pa 3 April. Ine ndi Thokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Takhalani pompo kuti akuluakulu amenewa nchifukwa ninji anakonza zionetsero zimenezi. Ine ndi Edward Kambanje amene ndili otsogolera ku gulu limene la Nzika Zokhuzidwa, chairperson. Oho. Bwana kumeneko. Ine ndi Osman Dagia amene ndili operation wa gulu limene. Chabwino. Ndiye dzulo, chair, munakonza zionetsero Yes. Zimene zinachitika mu mzinda wa Blantyre. Nchifukwa ninji munakonza zionetsero zimenezi? Dzulo lija ifeyo nzoonadi tinali ndi zionetsero, ma demonstrations ameneno timakatula nkhawa zathu kwa a district commissioner kuti no akatitulire nkhawazo kwa adindo, maka kwa president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, kuti no zinthu zambiri tikuziona kuti mdziko muno zili stagnant kapena kuti zangoyima, sizikuyenda. Ndiye nkhani imene tinapita nayo yambirira inali yokhuzana ndi ku immigration. Immigration ngati institution ya boma imeneno inayenera kukhala yotetezeka, tinaona kuti kuli mavuto akulu ameneno akufunika kuti akonzedwe, komanso akonzedwe mwansanga, chifukwa nzika za dziko lino zikudandaula, makamaka kuti zipeze ziphaso zoyendera. Nde tinaona kuti no tikatule nkhawa zimenezi kwa adindo oyenerera. Inu wakutumani ndani? Mwamva Malawi akudandaula kuti dziko muno sizikuyenda. Wakutumani ndani? Munomo kuteroko ifeyo zinthu mukationa kuti tabwera pano, ndiye kuti zinthu sizili bwino. And tikabwera kudzayankhula, and nthawi zambiri timanena kuti we are the voice of reason, sitingobwera palibe choti tinene. Koma mmene tatulukira mutsopano kusonyeza kuti china chake sichikuyenda. Ndiye tatumidwa ndi Amalawi ochuluka kwambiri amene akungoswera dzuwa lonse la nthunthu kuti apeze ziphaso zoyendera, koma sizikutheka. Anthu enanso ochuluka, amadraivala amaminibasi, madraivala amataxi, nawonso akapita ku road traffic kuti apeze driving license yeniyeniyi akulephera, akungoapatsa zikalata zimene zikukhala zovuta kwambiri. Muchite motani kuti zimene mwadandaulazo, zimene mwazilemba muchikalata, madando amene mwapereka kwa DC, bwana mkubwa wa boma limene la Blantyre, kuti akafikize kwa adindo, makamaka kwa mtsogoleri wa dziko lino? Mukuona, mwaona nokha kunena kuti tinali ndi gulu lalikulu limeneno lili linachiona kuti ndi chofunikira kuti uthenga umene ukapeza president, chifukwa chokuti uthenga uwu tinganene kuti suti sumapeza, komano akulephera kuti apangepo china chake. Tinene kuti you need to do action. If you are a leader, you supposed to take an action. Ndi action imene timanena ife ndiyonena kuti adindo awawa ngati Homeland Security Minister amene ali Kenneth Zikhale Ng'oma, komanso awa Brigadier Kalumo amene ali Director of Immigration and Citizenship Services, amene watu alephera ntchito yawo, chifukwa tikayiyang'ana immigration imene ilili, imene inapangidwira kuchokera m'malamulo a dziko lino, ndi a institution imene inafunika kukhala yotetezeka. Koma kumamva kuti kumene kuja kunabwera anthu, anthu apanga hack system, and president ndikubwera poyera ndikuyankhula zimenezo kuti system ya ku immigration sikugwiranso ntchito chifukwa chokuti kunali ma hackers amene anayilowerera system imeneyi, anthu aupandu. Ndefe tikunena kuti ah, komano is it true that it can happen in such a way? And if there is hackers who attacked the system, who are they? We need the identities of these people. What were the conversation like? What actually happened? Because this thing zapanga create panic kwambiri kwa anthu achuluka. Anthu akulephera kutuluka kunja ukapeza chithandizo cha mankhwala, anthu akulephera even kuti ayende akapangenso timabizinesi ting'ono timene amatichita. Ena akuoda katundu mu Tanzania, mu Zimbabwe mu, ena akubweretsa kuno katundu osiyanasiyana. Very panicking. Pali ana ameneno anapanga apply ndalama zochita kubwereka za ngongole, kuchita kubwereka kupanga apply kuti no apeze ziphaso zoyendera. Tikunena pano akungokhalira kuswera ku immigration osathandizika. Ananena kuti ayi, after 21 days system imene ikha itabwerera m'malo mwake. Koma ndikukutsimikizirani pano kunena kuti no, kuli mavuto ochuluka. Anthu akuyenda 3, 4, 5 times kupita ku immigration osakapeza ma services ofunikira. Ngati dziko sitikupita kutsogolo koma tikubwerera m'mbuyo, zimene zili zofinya kwambiri Amalawi. Amalawi tavutika kale, Amalawi tikulephera kukhala m'manyumbamu, chakudya nchokwera, tikulira kale. 4 years imene yakhala yopweteka kwambiri. Koma on top of that, adindo akulephera ngakhale kupanga provide passport. As a government, I see kuti there is no serious leadership in this country and we have to condemn this, and these people, they must go, they should resign. They have failed this nation. Kupereka chikalata chanu mnanena kuti iyayi, mukupereka kwa adindo masiku angapo kuti achite zimene mukufunazi. Kumeneko mwapereka masiku angati kuti adindo achite zimenezi? Zoonadi, tapereka masiku 15 kuti atiyankhe zimene atiyankhezo, komanso ngati sayankha, ife tibwereranso pansewu. Sititopa, tipitirira ndithu kupita zigawo zonse za Malawi muno mpaka azatiyankhe, azatiuze zoona zokhazokha. Powonjezera zinanso zimene bwana Kambanje ayankhula, nzakuti ananamiza mtundu wa Malawi kuti mapasipoti akutuluka pamene mapasipoti kulibe. De zinthu ngati zimenezozo, boma la mtunthu, boma tikanena kuti boma, tinene kuti Malawi government inganamize anthu awo kunena kuti zitupa zikutuluka pamene zitupa olo chimodzi palibe munthu amene analandirapo chitupa? Inu mwafufuza boma dziko lonse? Ife tafufuza, tayenda, tili ndi ma researches athu amene timapanga Blantyre uku, Mulilongwe, Mzuzu. Ananena kuti ayamba Mulilongwe kupanga mapasipoti, koma palibe munthu amene analandira pasipoti tsiku limodzi. Sikuyamba tu mdziko muno kuchitika mademo. Nikhoza kupereka chitsanzo mchaka cha kuchoka masankho a mchaka cha 20 ambwereza a mchaka cha 2020, kunali zionesero zakathithi, ndipo kumafika pano Malawi mwinanso wena akhulupirira kundikhalira mboni. Inu anthu akukhulupirireni motani kuti zimene muchitirazi simufuna kuti mwina munenepese mimba zanu? Abambo, ndikutsimikizireni kunena kuti kuchokera pansi pa mtima. Nanga chilipo chimene tikhoza kumanena kuti chatheka kudzera mumademo amene akhala kuchitika pakati apa? Ee, ineyo sikoyamba kupanga mademo. Ndapangitsapo mademo m'mbuyomu, ndapanganso mademo ndi mabungwe ena ngati kuwajoyina kuti tiyendere limodzi. Mukukumbukira kunali nkhani ina yake yokhudzana ndi ma tollgate? Mtengo utangobwera kumene, ma tollgates aja anali odula kwambiri, koma ife tinanena kuti tikubwera kumeneko, mtengo umenewu it's not justifiable, and mtengo anatsitsa. Kumapeza kuti kuchoka pa galimoto yaying'ono amachaja 4000, koma lero lino ndi 1000 kwacha. Iyo ndi result yokuti ife tikayankhula zinthuzo zimatani kodi? Zimachitika. Just recently tinalemba ife chikalata titamva zokuti ku parliament kukupita bill ina imeneno sikuyimirira Amalawi ochuluka, yokhudzana ndi age limit. Ife tinadzabwera ndikuyankhula kunena kuti aa, akuluakulu, tiyeni let's concentrate pa ma issues amene ali othandiza dziko, not ma individual things, ma individual issues. Tinadzayankhula, tinadzamva kuti the Right Honorable Kondwani Nankhumwa has withdrawn, and newspaper ya Nation inalemba ife titalemba kalata. Ndiye zikusonyeza kuti zimene timayankhula za nzeruzo ena amazimva kudzigwiritsa ntchito, koma masiku ano zikuoneka ngati kuti akumangopanga ngati kuti mwina ayiwalitse pang'ono, after some days akubweranso ndi ma issues ngati omwewo. Ndiye ife tikunena kuti ifetu tili m'maso ndipo sitigona, tikuona chilichonse chimene chikuchitika, and we are not going to allow kuti two three people in this country adzibweresa ma draconian laws ongokomera anthu awiri atatu, no. Komanso zonena kuti anthu adzikhala panic pampanipani ngati kuti mwina make ali ku dziko la chilendo lina lake, ife sitilola, and we are not being sponsored by anybody. Zilizonse zimene zachitika dzulo kuti ife tapanga ma demonstrations, you cannot believe me if I tell you ndapanga sacrifice ndalama zanga. Inu mnazitenga kuti? Basi, ndimagwira ntchito, ndimapanga zintchito zanga, ti mabizinesi tanga ting'onoting'ono momwemo, ndalama zomwe zikumatolera uku, tolera uku, ndikupanga zilinganizo ngati zimene zija tikupangira dziko. Chifukwa right now am I telling you, right now as I am speaking, I can tell you kuti the opposition imene ili ku Malawi is not the opposition imene takhala tikuyidziwa kuchokera m'mbuyomu. Ndi opposition imene sikudziwika kuti ikufuna chani. Nde let's have clear thing fa tikupita ku zisankho. Tiwawunikire anthu kuti asankhe anthu okhawo ameneno ali wodalirika, anthu amene ali ndi mbiri zawo zabwino m'mbuyomo, chifukwa opposition imene tikuiona pano ndi ijaso yongofuna kuti itenge zinthuzi adzatinzunzenso, chifukwa bweza akutenga gawo pamene ife tikuyankhula, ma civil society organizations, ma activists. Muone nkhale boma ili mmene limabwera, panali anthu a opposition amene amapereka support. If to give you support, it's not necessarily kuti you should go and ukaenda kunsewu, koma boma ilili ngakhale a president alipo anapitapo kunsewu, anakaenda kunsewu. Opposition tili nayo pano palibe amene wabwera kunsewu dzatipanga support. Zikukhala ngati za kunyumba kwanga. This is a worrisome situation which we are in. We need this opposition to be united. Osati mwina ino mukupempha boma kuti mwina akupaseni china chake muzichita ya? No. Atakupasani udindo mukana? Ine ndapitako ku State House. Mukana udindo? Ine ndinapitako ku State House. In fact, last year, if that is in July, we did demonstrations. A president anu tabwerani tikambirane, fa mukuoneka kuti anthu inu muli ndi zosowa zimene mukumakamba kunjaku. Tinakayankhula and our president assured us that tizikhala ndi ma regular meetings like this. Since that time he never called us again, which means he is not interested with our issues. Ndimafuna ndizifunsa pamenepo kuti ngati munakumana nawo a president, Tinatula nkhani. Panalibe njira ina yakuti musanafike kuti mwanena kuti ndalama ndithu zikumatayika pamenepo, mwadandaulaso kuti mdziko muno sizikuyenda, panalibepo njira ina imene mwina zinthu zina tikanatha kuzichepesa kuti a president kupeza njira kapena kugwiritsa ntchito ma advisor awo kuti nkukhala pa round table kukambirana, nkupeza ma solutions amene mavuto amene mwakamba kuti nkuthana nawo? Nthawi zonse a president athu amakoma kuyankhula, kuyankhani. Even pakachitika zinthu zambiri sanakanepo, ndipo tayamikire famu zambiri amanena kuti ndamva ane ndichitapo kanthu, koma nothing has happened because kumakhala kungoakhazikitsa anthu mtima m'malo. "I will sort it out, I will sort it out," but it never happens, which means ndi a president amene amatha kuyankhula koma kuchita sadziwa. Ndi chifukwa chake dzulo kumene kuja ndimafotokoza kunena kuti of course, yes, passport mwayitsitsa, koma pali zinthu zina zimene it matter most ku miyoyo ya Amalawi, ngati shuga. Amalawi ambiri anasiyatu kumwa tii. Amalawi akuvutika, even kukwera ma transport, Amalawi akuyenda wapansi. Ife timakhala ndi anthu m'midzi. Ife zimene timanena, tikukhala ndi anthuwo m'midzi. Anthu tikumawaona ndithu akuyenda wapansi. Anthuwa amayenda bwinobwino pa minibus m'mbuyo kugwira ntchito. Lero lino bizinesi aliyense angoyala mizimbe, palibe akupanga bizinesi yolongosoka. Kuti muyende m'misewu mupeze kuti anthu onse angoyala mizimbe yokhayokha. Why? That's the sign of poverty. That's the sign kuti government ikulephera kugwira ntchito yake yotukula miyoyo ya Amalawi. People are starving, people are suffering, eh? Tintenge munthu wakumudzi kuti kodi ngati anthu amtawuni akudandaula, kodi wakumudzi akumva bwanji? Ndefe tikunena kuti no, we need to have anthu amene ma interests awo akhale pa local citizens, aini ake a dziko lino, chifukwa anthu amenewo muwaona kuti mmene tawandikira zisankho azibwera kumatinamiza m'midzimu kuti no, mutisankhe. Amalawi tichenjere kwambiri. Ndikufuna kuti amene akuonera, amene akumvera, kuti no, atenge mawu awa kuti tisanamizidwe, aonetsetse kuti ndi ati amene akuyankhula za chilungamo chabwino. Kukhonza kukhala zovuta, koma na boma ili lalephera. We should not repeat, we shouldn't repeat this type of government, this type of governance. Tonse Alliance has failed a lot of Malawians, and I'm talking this seriously, deep down from my heart. We don't want to have another 5 years of this leadership. Ndi ulamuliro umeneno wasaukitsa Amalawi. Ena anali mtima wokala, pano alibe. Ena anali nziweto zimene pano alibe. Anaja ndimakuwuzani kuti amafuna kupita ku Israel, akudandaula, anagulitsa zinthu zoti zimene ma barbershop, kugulitsagulitsa nkhuku, kugulitsa zonse, kugulitsa. Panopa angoyenda mdzimapepala, kuthaso dzimapepala, kupinda lero mawa kufutukula, kupinda lero mawa kufutukula. Munthu alibe china chilichonse, koma they are there on top, not thinking about this. This is very worrisome, and I'm condemning this in strongest term that I will fight for them. I will fight for people like those, and we need their support because ifezi sitikuzichitira kukondwa kapena kuti tili ndi ndalama zambiri, ayi, koma mtima wathu ndi wofuna kuwombola dziko lino. Timafuna dziko lino aliyense akumakhala mosangalala, not necessarily zimene zikuchitika panozi. Zikuchitika panozi ndi nkhanza za mchibisira. This government has made a lot of Malawians very poor. And that is, I think that is their plan kuti no, if people are poor, they can be able to govern them because they have the money which they can say anything and people will follow that. So this is bad, this is bad governance. Mu 20 masankho a mchaka cha 2020, ambwereza mchaka cha 2020 ino, amabungwe munali pasogolo kuuza nzika za dziko lino kuti ya zinthu zisinthe, zisinthe. Leronso mukuwauza, mumabwera ndithu amabungwe, ine ndi bungwe limodzi pamene muna kuti ya apa asogolera kunena kuti zinthu zisinthe, zisinthe, zisinthe motani? Mukaonesesa nthawi imeneyi, mabungwe, bungwe ngati lathuli linali lili pansi pa mabungwe ena, chifukwa mukaona kunena kuti zipani zimene zinali zotsutsa nthawi imeneyi zinali limodzi ndi an organization like the aja a HRDC, amayendera limodzi. So mukaonanso mbali yathu ya lero, ife sitikuyang'ana mbali, tilibe chipani kapena tilibe otithandiza ena aliwonse. So mukatengera za 2020, 2020 nthawi imeneyi kudzafikira lero, ifeyo tikudza kuyankhani kuti ifeyo zathuzi zimene tikupanga ndi za chilungamo, sizikuyang'ana za ndale zina zilizonse. Ife tikupanga za straightforward, za Amalawi enieni, monga ifenso ndi Amalawi enieni okhuzidwa. So mukanena kuti nthawi imene ijayi ndi panopa kuti zinthu mumafuna kuti zisinthe bwanji kapena zikusiyana bwanji, ndi pamene popo tikhala ngati tikusongonezana. Komano panopa chimene tingayankhule nchanena kuti nthawi imene ijayi ndi panopa zikusiyana. Kusiyana kwake ndikunena kuti ifeyo chimene timafuna kwambiri chonena kuti zinthuzo zisinthe zenizeni. Iwo aja chimene amafuna ndi maudindo, amapanga zimenezi chifukwa anapulomisana kuti adzapatsa. Nokhaso mukutha kuona kuti ena aja anapatsidwa maminista, ena aja amapanganso zina limboma momwemo, koma ife tikupanga izi kuyimirira Malawi. Yes, we are doing it for Malawians, nothing for us without us. That's why our involvement, ife tikufuna tikhale mu chimenechi kuti no, dziko patsogolo lizanene kuti oh yes, zinthuzi zikuyenda bwino. Kuteko ife lero lino titaona kuti zinthu zikuyenda bwino, simudzationanso tikuyankhula kuchuluka, timangoona ma areas amene akulakwika. Dziko linoli pamene lilipa, a president just 3 weeks, just last week apanga declare a state of disaster, 23 district out of 28, which is a worrisome situation as a country. This is very worrisome because 28, 23 out of 28, it's like the whole nation is in hunger crisis. But look, we have a lot of rivers, water resources, land, fertile land. They have been talking about mega farms, but do you see any mega farms here? No, they are not practicing what they are doing. So we are saying kuti I think nthawi Ayambapo yakwana. ta a green belt Iya, chifukwa choti kupita kuzisankho, kuteko chaka chino tikhonza kuona ngakhale misewu imatidwa, zimene tikunena kuti Amalawi tichenjere. Anthu aja amene samabwera kudzagula usipa abwera m'misikamu kudzagula usipa just because we have elections next year. Kudzagula usipa, abwera bonya ndithu. Muona pano kukwera maminibus ndi nduna because tikupita kuzisankho. This style is yachikalekale, ndiyofunika ife Amalawi tidzuke, tione kuti kodi adindo enieni ndi ati. We should not be cheated. Chimavuta ndi chani azisogoleri akakhala pa mpando kuiwala zimene amauza anthu awo? Nthawi yokopa anthu amauza zokoma, mukapasa maudindo anthu akasankha maudindowo amakanika kuchita zimene. Chimavuta ndi chani mukuona kwanu ino ngati amabungwe? Ineyo ndimaonena ngati kuti if you are a leader, you need to be decisive. Uzipanga chiganizo pa iweyo ngati mtsogoleri. Don't depend on others kuti akuchitire chisankho. Ineyo ngati ndikutsimikizira kuti nditakhala mtsogoleri, I can change this country, I can change Unso this mumafuna country. usogoleri? Iyayi, ntapatsidwa mpata, chifukwa ndimaona ma areas amene ali wofunikira kusintha. Ma areas iwo ndimawaona, komanso ndikufuna kutsimikiza kunena kuti moona mtima umafunika. Dziko lathu timati ndi dziko lopa Mulungu, koma anthu akapita pamene paja sakachita zoopa Mulungu, amakachita zina zachisataniki. Zimene zikufunika maganizo amenewo asamakhale ndi adindo ngati atsogoleri. You need to feel sorry ndi anthu amene akuvutika. A good leader takes care of those people who are suffering, not people who are already rich. But you can see the leaders of today, they are side with the rich. Even milandu ya munthu olemera ikuyenda bwino. Majaji athu anaferatu. Makoti athu, we can't trust them. You go with an issue today, you'll be sorted out after 5 years. A poor person like me, that is not right. If I'm the president, I can even wake up in the morning, go into the judiciary, in the courts, to see how are they delivering their duties. You need to check on them, because those people, they are answerable to who? It's like they are angels. They are not answerable to anyone, so they can do whatever they want. They can decide whatever they say. So that kind of leadership, it's what put a lot of Malawians into jeopardy. Akuvutika chifukwa cha utsogoleri umeneno ukukhala wopanda masomphenya, chifukwa utsogoleri wa masomphenya umafunika udziona patali kuti kodi dziko lino limafuna litafika pati. Let's go pa Mozambique apa. Kungochoka tala wathuyu kulowa Mozambique, tidzoti tili kwina. Kodi kumene kuja COVID sinafike? Kuli chani kumene? Misewu yabwino. Kumene kuja kunali nkhondo nthawi yayitali pa Mozambique pompa, koma kuti mupite sitikufanana nawo, eh? Pita ku Tanzania, president wachikazi, mzimayi ongotenganso boma lija kuchokera kwa president wina, koma kuti mupite kumene kuja akugwira ntchito zooneka kuti izi closer. Tonse Alliance yapanga chani chimene tinganene tokhe chabwino? Anthu awa anabwera ndipo anthu anawakhulupirira kwambiri. Palibe boma limene linakhulupiridwa ndi anthu ngati la Tonse Alliance. Koma what have they done? And m'Malawi muno mina tiphunzire, boma losonkherana si labwino, because everybody goes there kuti nkatengeko chakuti, nkatengeko chakuti. Let's empower. Ineyo ndimapanga support federal system, federal type of government, federalism. I support that, kuti ndalama za ku Blantyre zigwire ntchito komweko, not necessarily kutenga chuma chonse cha dziko kachiunjika ku Lilongwe, account number one. They are abusing that account. Look, budget yothirira Kapinga dzibwera 42 billion. Ah, this is nonsense. Ndalama zaku Mafuna muyiyankhulire ya leadership. Mumagwedeza mutu. Timagwedezadi mutu zona. Mmene munamvera pakati pa za budget chamene inakhalira, even parliament mucha amanena kuti one State House nthawi yambuyo ndalama zimene zimapita ku State House inali 4 billion one. Now akufuna 40 billion. Kwacha yagwatu kawiri. Ngakhale itagwa, nde ingagwe mpaka instant imeneyo kumafuna 40 billion? Mufuna kuzioneka ngati kubwinja ku State House. Ah, yeah. Ndalama zazizigwiritsa ntchito bwino. Kapinga samachechedwa. Ya uchecha Kapinga, ndani amene angamalipira pa mwezi uchecha Kapinga 1 billion kapena 1.5 billion? Sizingathe. Contract wa mtundu wanji amene? And pano shortly tipita ku ACB, tikupita ku ACB. Imene ikhale ya siku lina. Imene ndi ya siku lina, koma tipita chifukwa kuli chibwanaso chachikulu. Mayi uja anangonzizirisa kuti itakhala chete basi. Kuli milandu ambirimbiri sikuta. Komanso mukaona Maumboni alipo. Mukaona misonkho yathu yokwera kwambiri. China chilichonse chimene chimachitika m'Malawi muno, chakudya, kakupita ku shop ukagula china chake, kumene ukalipira basi, imene ukakwera msonkho ulimo mucha. China chilichonse chimene tingapange, ukagwira ntchito, even ku ntchito kumene akudula msonkho. Ndalama zomwezi zoti zadulidwa ka msonkho, ukupita ku shop ukadulanso msonkho wina. Ndiye mukaonesese kunena kuti Malawi sali bwino. Ndikukumbukira 2019, 20, 18 19, mafuta awa amene timati petrol kamene diesel, kunjako akamakaoda amaoda 126 kwacha pa lita, koma muitenge imene ja mudzafike nayo kuno, mumva kuti palowa transport panja, koma simafika. Ndi msonkho wonso umakhala waukulu kwambiri. Uzamva kuti mafuta ndi 1 point chakuti, 1500 chakuti, 1600 chakuti, ndikumakwera nawo, koma kogulako mafuta amakhala ochipa. Ndiye timafuna zinthu ngati zimene azizionekera, asangokhala kunena kuti poti dziko limayenda choncho. Aa, atha kuchosapo kansonkho pang'ono, cholinga choti Malawi naye afewetsedwe. Chonena kuti chifukwa chonena kuti ndi boma liyenera kupanga zimenezi, aliyense azipanga zimene akufuna, ndiye Malawi sakhala bwino. Tiyeni tigwirane tonse pa manja kuti Malawi wathu akhale bwino. Ife monga a concerned citizen tikuyimirira wina aliyense. Ifenso patokha. Sitingathe kupanga china chilichonse, ndiye timafuna support ya ma individual kuti atha kubwera poyera kunena kuti ife nafenso ndife Amalawi okhuzidwa, tiye ndipangenizi. Ife sitikukaniza wina aliyense, tikulandira wina aliyense amene azipereka ndi kudzabwera mgulu lathu. Pamene tikupita kumapeto kucheza kwathu pano pa Hanifa TV, mademo amenewa amene mwakonzawa ndi a chigawo chakuno, makamaka ku Blantyre kokha, zikhale bwanji poyang'ana chisogolo? Iya, dziko lonse. Ifetu, ineyo ngati ndikuyankhula nane, ndapanga ma demonstrations even ku Mzuzu, ndapanga ma demonstrations even ku Lilongwe. Pa 20th July, I think 2021, we had an issue imene mpaka na anatimanga ku Lilongwe. Takhala tikuchita ma demonstrations, koma we have been observing kakhalidwe kena kamene kamabwera ku Lilongwe kuti adindo ena amafuna kutengera malamulo m'manja mwawo, kumapadyetsera anyamata, maka achipani, dyetsera anyamata kuti adzipanga counter attack anthu amene akupanga ma demonstrations. Ndiye ndikufuna ndiwachenjeze anthu a mtundu umenewo kunena kuti there is no go zone in Malawi as far as our constitution is the constitution doesn't bar anybody to conduct demonstrations at any other place. We can demonstrate at any other place, and very shortly we are going into Lilongwe, and anthu asasokonezedwe ku Lilongwe ayi, tikubwera ifeyo. Anthu amene akumatumidwa kuti abwere aja ife timadziwa, tikuwadziwa ndithu, koma ndikufuna ndiwachenjeze onena kuti asamale, because dziko limayenda movuta kwambiri. Amene ali kutsogolo lero amadzakhala kumbuyo, ndi zimakhala zopweteka kwambiri. Akuyenera asamalitsa akamachita zinthu zotumidwa, and anyamata asatumidwe kugwira ntchito zimeneno zili zosokoneza dziko lino. Anyamata asagwiritsidwe ntchito kuti akapange attack anthu amene apanga ma demonstrations. We are in a democratic society that everybody is supposed to express his views, but responsibly. So we are responsible citizens, and we are saying we are going there as responsible citizens who abide by the laws of this land, and anthu ayembekezere zabwino. Ifeyo we are going to reboot the system. We are going to sanitize these offices. These offices need to be sanitized. These offices, if there are people who are not performing, let us push them out of their offices. Let us not keep the people who are not delivering. We should not keep people because they are speaking too much, because they are speaking good English, because they are able to dress nicely. No, we want people who sit there and know what they are doing. We need leaders who can be accountable, honest leaders in this country. Ndi mmene tamalizira kucheza ndi akuluakulu abungwe limene likuzitcha kuti nzika zokhuzidwa, Concerned Citizens, amene anakonza zionesero pa 3 April mu mzindazinda wa Blantyre. Ndipo iwowo kunena kwawo kuti iyayi, apereka masiku 15, 15, kuboma kuti likonze zimene akuzidandaula mu petition yawo imene anakapereka kwa bwana mkubwa wa boma lino la Blantyre. Nde iyayi, tikhale tikusatira bwino nkhani imeneyi, ndipo zonse zimene zikhale zokhuzana ndi nkhani imene tikhale tikubweretserani pano pa Hanifa TV. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV.